Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 28 tarík March 2020, conibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Arkanot awam moredde inor uore sinta gore UNHCR e. Covid-19 5 nombor ruki tákile Rengunor 101 nombor rastar halot. Amerika ehón fura duniyait Covid-19 vairas fara bekkúnottu beci dec boni soler 1 nomborot. Korona vairasotti hoñtte óibo uddár? Covid-19 vairas hótom goríbolla fura duniyaire zor diye Sinaye. Hóboror tofsil. Bangladec hókumote korona vairasor biyaramore tiya goráibolla 34gán Rohingya begor kemot ókkolor pabondi lockdown gorí, talabondi lockdown begor ókkol bekkún arekkán elan no neilte guzorahánattú baáre no neilibólla mana gorí diye. Korona vairasor dhore hókumotor hiyat mozin endilla tala lagaiyé de buli zimma asé de adikariye hoiyé. Zodi Rohingya kemot hono kessú beci muckil óibo buli Bangladec refugee Muhammad Mehbub Alam dore Blue Agency re hoiyé. Etolla Rohingya ókkol agency hangami halot bade guzorahánattú baáre no neilibólla hóbordari gorí diye. Poggu elaka Chowdhury cóorot Thegung farat gelle hailla asóror age górti doktor Rohingya gurafua ekzon camil miyala sairজন bekkúne sózonore fulice capa mari dóri tarare zin dóijje, dóijje de ereyó foil ekzon dóra toijje loi ibar górot zai capa maijje goi de. Górot capa diya harailoti Amerikar ya hát bom uggúa yó faiyé buli Chowdhury fulice zaher goijje. Ehón sendi edde foila cúrut dóra toijje de Somiya Jire dóri aró asami ókkolore dóribolla kucíc gorer. Bolla ekzonor fise 30 lak tiañr dóre di aijje yián zaher óiye. Bormat Covid-19 vairasor 25 de 26 tarikor din raitor 4:15 baze fán nozor di raikké de ruki 40 zon asé. 26 tarikor din dui zonottí Covid-19 vairas faiyé de takid gorí pakka gorí nozor di no fa sehetor wozarattí kanuni elan goijjé. Ehón Bormar mazé bekkúne Covid vairas faiyé de fañs zon óiye. Vairas faiyé de ruki dui zonottí ekzon Amerikattí uaicce de 33 bosóijja ekzon edde, arekzon Australiyat na kensaror gorí wapesir mazé Singapurot 4 din táki aicce de Rangoon Mitong yu táke de sira gorí hás nozor di raikké, sira gorí hás nozor kazade ICU ot raikké. Halot nazuk hoiyé, iba Singapurottí Bormat uwa Mingla Tongyu górot accíl, zere ibar loi bicí hañsé. Iba ziyedde ziyozan uwe bagi daktor sira nozor rakíbolla. Bangladecottí sá saman nelade ar banade karhána ókkolot Covid-19 musibotor wokto bondi sehetor nozor bonot sohulot ofan 50 biliyon taka hókumote udhár hísafe modot goríbo hoi afot bolar zoriya hamsára ói zaibo goi de teralla sohulot óibo ar amodoni homaiyo modot óibo buli hoiye. Gór bar sára, amodoni sára ói hána fina mali modot di zaibo buli zobozi. Bicí manúic Covid-19 or zoriya dukkót óibo de asé, itarar fúañti tíaibo. Endilla tíai zaibo de ar modot goríbo de gorí fera hoi nam. Moóti vairásottí basaibálla hókum diyé hoiyé. Mazé noiya raijjo wozir nede Muhyiddin Yasin camil. Wozir ókkole ítarar 2 macór tolob noloi thiañ iín decót hótom goríbolla sanda di zaibou buli hoi faisala goijjé. Faisala yián geille bura torika loi asóror cikar óiye modot goríbar wada hátore hákikotot sabit goredde buli hoi elan leki nelai diyé. Sanda tulibar intezamore e macór 11 taríkottí cúru goijjé, 25 tarík fán Malaysiar ringgit. Arkan Newsore towajjo di tiyan diyode yíanolla cúkuriya.